Kipa umin, taona namang tauvin. Gao thu isei ahile, Christa le anatoh chungchang thu phondohna ahi tiu hin na. Hijeh chun Christa le anatoh chungchang thu iphondoh ding ahile, hiche hi seilou theilou hung ahi jin ahi. Ipi jeh ham, Christa nung ijui uva ahile, hiche a kijui lut ji. Christa lampi hetnau chu hiche a hi kihe ahi. Alampi chu lai mai jeh chu isei lou theilou, isei tete diuva um ji ahi. Hijeh chu Bible in ipi asei a, kei a chelou chu koima Pa koma lhung poi, atin ahi na. Hijeh chu Pakai lampi a iche uva ahile Pa koma ilhun diu tina ahi. Pakai lampi chu houbuh mun theng a hin aume ti chu Bible in kicheh tah a eiseipeh u ahitai. Alhangpi a athuhil chu ihet u hitan. Hin review vang veng kating, chujou tengle ipi eiho dinga hi jildoh thei ipi phatchom um am chu chu ivet diu. Isei ma banga chu, chulai a Israel te hin chonset abol teng ule, gancha ahin choi uva lai hi athao a kithoi uva, thempu te hon, thempu natong ho lai hi, gancha than ho, kin abon ho uva, akhut ho asil ji uva, aban tengle chulai sunga hi, lut uva, niseh le, kin abol jiu, thempu kin abol jing u. Thempu kin abol uva lai a, maicham phunga hi, gimnamtui ahal jiu na. Gimnamtui ahal jiu hin, asunga hi ahile, thempu chungnung, thempu jouse hilou, thempu chungnung chu, indan chungnung pen a hi kum khat le khat vei lut ji a, chuni tengle chun, mi jouse, Israel mi jouse, hung kikhom khom uva, anga uva, taona aman uva, kisih lungheina anei uva, achonsetnau aphon uva, ahung doh tengle, chulai a Pakai Pathen hung kumlha ji a, chonset ngaidamna chu anei teng uva le hung doh ji a, hiche a chu verdict iti teng le, mi chonset ngaidam thei, ngaidam theilou ho chu aphondoh ji chu. Ipi ti phondoh ham tile, omphanga song mantam um a chu, chea kona chu avah lou chu um ve ta. Hichea kona chu phondoh ji ahin, alhangpi a chu, houbuh sunga anatoh umdan chu hi ana. Ahile, tunia eiho dinga ipi dinga poimo ham tia ahile, hiche jouse hin ali anei, vetsah anei ahi. Koi vetsah ham tile Christa le anatohna ahi. Hijeh a chu, first, amasapen a, hiche leitol a, leitol sunga um hiche thil ni um chu. Hiche ho hin ipi vetsah ham, ati ahile, Christa ahung thina. Chulai hi kelngoi ho atha jiuva burnt offering abol jiu chu. Chu Bible in ipi asei em tia ahile, kei a chelou chu Pa koma lhung poi ti chu isim jing u chu na. Hijeh a chu Pa kom, Pa chu hoiya um ham, Pathen chu hoiya um ham? Chulai a um a Pathen? Alaltouna chu hoiya um a, lai hi um am? Umlou. Lai hi um am? Lai la um thona chu hijongle, ama ahung kumlhahna, ama chenna tah chu hoilai ham? Chulai sung hi chu. Pa kom ilhun theina ding uva chu, Pa kom ilhun lou le chonset, ichonsetnau chu kon ngai diu ana. Pa kom lhun lou kiti chu ipi tina, chonset ngaidam lou tina hi chu. Aban te Pa kom ilhun ding u chu, nikhat niting le Pathen kom ilhun ding u chu kisei le jong sei tho a. Le Pa kom lhun ding kiti chu, ichonsetnau chu ngai a um a, ngaidam a um theina diu. Hia chu, eiho la kiche thei louva, eiho palai a chu thempu um chu. Thempu chu koi na vetsah ham? Thempu kin, thempu chu koi vetsah ham, thempu chungnung chu koi vetsah kit ham tia le, Jesu Christa vetsah mama kit chu. Chu jouse chu ivet diu ahi. Tuhin, First Peter bung 2 chang 21 hin sim ta diu. Hiche dinga chu kou nahiuve, nangho Christa hung nungjui nahina diuva, nangho jal a aman hesoh genthei athoh ahin, nangho dinga vettoh a jui dinga akoisa dalhah ahi. Amen. Najou chu na. Loupi la ha. Eiho ipi dinga kikou ahi tia? Christa khonung jui dinga. Hijeh a chu, tunia i thupi ding tabang in hin sa vang veng e. Christa achena chana, Christa akalsena chana, ama nung ijui u. Christa nung ijui, akalsena chana, Christa nung ijui pau chu. Chu chu in sei ding u ahi. Chu chu ipi ti mu vang tile, Bible a chu in sei ta chu. Christa nungjui a, ama in example ti chu. Christa in example eidalhah peh u na. Tunia hi Christa nung ijui uva le, ama example chu ijui diu tina hi chu. Ahile, chulai Bible chang hoitah in ngai tau. Christa nungjui, Christa kalsena a nungjui hi abei ati a. Hesoh genthei ati chu na. Christa nungjui kiti hi abei ahipoi, hesoh gentheina ithoh ding u ahi. Aban teng le, hiche hesoh gentheina thoh a, akalsena, Ama khonung ijui u chu, eiho dinga example ana dalha. Chulai example eihon, tunia hi lhagao hinkho iman nauva, chonset kadalha thei poi, ipi kati ham kahat thei poi, nati ho chu na. Hichea kona hi ijil doh thei u, example eidalha piu chu. Hichea kona chu ivet diu ahi. Tuhin, hichea leitol a thil um teni hin ipi vetsah ham tile, Christa a them ichan theina diu, themchanna. Hichu chu lhagao a step masau chu. Isimna di, Bible chang isim diuvin Roman bung 5 chang 1 in sim uvo. Ipi ti them ichan uvam ti chu gasim ta diu hite. Rome bung 5 chang 1 na chun sim uvo. Chuti ahi, tahsan vanga eiho chonpha kisim ihi tah jeh un, ikhotuai chu Jesu Christa vanga Pathen toh kicham dila um ihi tauve. Ipi a themchang ihiuve tia? Tahsan vanga Jesu Christa a ti chu na. Christa itahsan jal uva chu themchang ihiuve ti chu. Ahile, hiche laiya kithat ji kelngoi nou hin koi avetsah ham gasim vang ve kit ute. First Corinth bung 5 chang 7. Tua nangho chalso lou nahi bang uchun, changbong lungthah nahina dingun, chonlui chu thi dingun pailou un. Ijeh inem itile kalchuh kut satha ding Christa tah chu akithat tan ahi. Hiche laiya Christa chu kalchuh kut satha na, hiche laiya kilhaina gantha chu Christa ahi ti chu na, avetsah chu. Ahile, abana, hiche laiya thempu natong, thempu chungnung ahile, thempu natong ho chu koi avetsah kit ham ati ahile, Hebrew bung 4, gasim uvo, Hebrew bung 4, chang 14. Banho chengse jot paija chea Pathen Chapa Jesu thempu leng chungnunga. Jesu Christa, Jesu Christa Pathen Chapa chu ipi ahi tia? Thempu leng chungnung. Thempu leng chungnung eiho dinga inei uve ti chu na. Thempu hin koi li amaho hi, hiche laiya Israel te phat laiya chu Pathen toh, Israel te kikah dinga palai a dinga Pathen ana tun chu. Na, thempu ho hi. Thempu chu koi avetsah kit ham? Jesu Christa chu. Hia chu, eiho dinga Pathen toh van le lei kikah a palai chu Jesu Christa, thempu chungnung chu inei uve ti chu. Hia chu Jesu Christa in aban nei chan subulhit chu na. Ahile tua khutcham a twi um chu la. Ipi vetsah kit ta? Christa thodohna avetsah ahi. Oh, hiche chun Rome bung 6 chang 4 na chun sim vang ve ule, Rome bung 6 chang 4 na. Hiche jeh a chu Pa loupina vanga Christa athi lah a kona kaithou banga chu eiho jong hinkho thah lam chu ijot theina diuva baptize channa hi athina a ama toh kibulpha ihi tauvin ahi. Christa thodohna chu. Hiche khutcham a twi chun avetsah ahi. Ahile, hichea thil um sese chu Jesu Christa in ahin subulhit nam, ahin subulhit ta chu na. Ahile, eiho dinga tunia hi ipi ham avetsah chu? Eiho dinga ijil doh thei u chu. John bung 3 chang 14 langa chu isim ahile, hin sim ta diu, simdoh mong mong kate na. Phat chomkhat hung lut jongle, khoh poi. Gangcha cha la isim diu hin. John bung 3 chang 14 na chun sim vang ve u. Chule gamthip a Mosi lukul adopsah bang banga chu. Sim jom ta. Koi hile atahsan chanin ama a tonsot hinkho lou anei theina dinga Mihem Chapa hi kidomsang ding ahi. Kidomsang kiti chu ipi tina ham? Hung thi tina chu na. Chulai a, Jesu Christa hung thina chu ipi, chulai Bible chang chun ipi sei ta? Jesu Christa hung thipa, ahung kikhaisang pa chu itahsan uva le, ipi tia, imanthah louna dingu, tonsot hinkho lou inei dingu ahi, ati ta chu na. Hia chu Christa thina itahsan uva ikisan pau chu tonsot hinna hung hi e. Ahile, abana hin, Galatia bung 3 chang 26 hin sim vang ve u. Bung 3 chang 26, 27. Christa Jesu a natahsan uva kona chu nangho nabonchauva Pathen chate nahiu ahi. 27, nangho Christa a baptize chang chengse chun abonchauva Christa chu akibon u ahitai. Baptize ichan uva Christa, through faith tahsan vanga na, eiho hi Pathen chate a kisim ihitauve. Baptize ichan uva ahile Christa kivon ihiuve, ti ta chu. Na, ahile, chulai a um sese achaina dingin, aban tile ipi isei nom uva isei doh diu ahitai. Hiche Bible chang khat sim vang ve kit uvo ni. Chongneo, chochong in Rome bung 6 chang 4, Simin lang, Chongneo in Titus bung 3 chang 5 hin sim o. Bung 3 chang 5. Hiche a chu Pa lengin abang a Christa thilha a kona akaitho banga chu eiho jong hinkho thah lam chu ijot theina diuva baptize channa hi athina ama toh kipui tha ihi tauvin ahi. Titus bung 3 chang 5. Eiho chama ibol u chonphat thilbol vanga hilouvin, ama amilungset dungjuiya pengthahna a asin a, Lhagao Theng a athahsem a. Lhagao Theng a kithahsem a. Pengthah ti chu na. Okay. Pengthahna a asin a. Pengthahna a asin a. Tuhin ve tau. Hijeh a chu, pengthahna kiti hi ithemchan nauva kona pengthahna kinei chu. Ithemchan teng ule pengthahna kiti. Themchanna chu ipi ipi um a? Chulai hi ve tau. Chi hi. Themchanna akiti tenga, pengthahna akiti tenga hile, crusade na ga kah khu hilouvin. Hethem uva? Crusade na, o, chonse kahi ta, iphondoh a ikah khu hilouvin. Pengthahna, Bible dungjuiya pengthahna chu ipi ham tia. Hiche laiya Christa kalchuh kutna satha hung kithat Christa chu itahsan a, ikisan a, ichonsetna ho ikigeldoh a, ichonsetna ho iphon a, chuteng le ama itahsan nau, ivetsah nau, twiphum a, twiphum chun ipi vetsah ong, Christa thina le thokitna, ati chu na. Christa thokitna. Eiho chu milui iphumlut nauva, ihung thodoh teng ule, mithah a kisim ihiu chu. Symbol chu hina chu. Hijongle, hichea chu mithah a ihung thodoh teng ule, Christa thina a kona thodoh banga chu, tunia hi, baptize ichan teng uva ahile, Christa thina le thona chu ichang thei u chu. Hichu baptize ichan teng ule, Galatia bung 3 dungjuiya chu, baptize ichan teng ule, Christa kivon ihiuve ti chu. Hichu chu Titus in ipi asei a, pengthah akiti e ti chu. Hethem uva? Hiche pengthahna kiti hi, Christa itahsan a, ichonsetna iphon a, hinkho thah mang tange, kachonset lui ho dalha tange tia, twiya baptize ichan uva, hinkho thah iman pau chu pengthahna kiti chu. Hia chu, khangdong themkhat in phone in bol jia. Kapengthah in, ahivangin kabol nge nge kabol ti ho um chu. Kasei ji chu, direct a kasei ji kin. Itobang ham napengthahna chu? Crusade na najao uva nakah a napengthahna chu ham? Kati le, henge ti ngan ngan hi chu na. Ahivang pengthahna dihtah chu, ichonset ikihetna, ichonset phondoh chu hilou pi chu. Cha chu kinga hilou pi chu. Chonset nungsun ding, hinkho thah mang tange tia, twiphum. Twiphum chu navetsah chu, pengthahna chu. Na, twiphum. Hia chu, hiche alampi dihtah chu. Lai hi, houbuh hi veleu chun, alhangpia khu, gamdai gama chu, kot khat um ve ta. Christa chu kot ahi ti chu. Bible chun na. He is the door. Christa chu kot ahin. Kalchuh kut, satha kithat chu Christa, eiho dinga, eiho khel a thi, eiho thi khel a thi. Na, chonset ngaidam ichan thei nau. Hicheho jouse chu ipi ti ham tile, Christa in ibat jouseu asahlhahna hi chu. Christa itahsan a abat chu kachonsetna bat asahlha tai ati ahile, ipi dinga kichonset kit nalai ham? Ajeh chu, baptize jong hilou nalai, tilai ahi, ikivei den uva. Kapengthah le itiuva pengthahna chu kijui jou lou na, kijui lhung kei lou. Kapengthah le itiuva, cha chu kinga ahi sou chu. Hijeh hi kihat tahtah jou ji lou chu. Pengthahna hi vangam ticket hilou pi chu. La kisa a. Vangam identity card nanei hita, vangam ticket nanei hita kiti a khu. Pengthahna hi vangam ticket na ingaito chu. Adih lou dan dan chu na. Dih lou chu. Hia chu ithemchan nau chu Christa thisan thilbol theina vanga baptize ichan uva chu pengthah akiti in, them ichang uve. Christan ibat jouseu asahlha tai. He paid the full price. Ahile, tua hi Christa chu hiche laiya hung a, cross a hung thi a, ama in eiho example dinga, baptize jong anabol chu na. Baptize jong anabol a, thi a thoudoh ta chu. Athoudoh a chu, isochat ta um. Isochat nai lai pen na. Ahile, Christa chu hoiya che ta abana chu? Abana, chulai hi lut ta chu. Na, muntheng sunga chu, adan masa chu. Ipi ti het thei uva? Christa hi, hiche lai muntheng sunga, muntheng, chulai alut mong mong e ti hi ipi ti het thei uva? Hia chu tunia hi, ibonchauva hi baptize changsa ho sesen Christa itahsan uva, ipenthah uva, Christa ikilhen uva, hinkho thah iman uva, hiche baptize ichan hita chu. Ichan chu, mi hita, aban hi ipi bol ding ham, ihinkho iman ding dan chu, aban a ihin ding ta chu. Ahile Christa in chulai, houbung mun theng sung ipi ipi um am tia ahile, thaomei khong um a, changlhah, showbread ti chu alhemna, vetsahna, changlhah um a, lai hi maicham phung gimnamtui kihalna um chu. Hichu chun, hichu chu Christan abol chu, abol a, asuhbulhit na. Khatna, anina a, eiho a dinga ipi ham apoimo chu. Na, ijil doh diu chu, in sei diu. Tuhin Christa hi lai a lut mong mong e ti, hetchetna Bible chang ana veu ta. Amasapen a dingin, Stephen songa seli uva chu, Jesu Christa vana kaltou ta chu na. Ahile Stephen songa seli a, amai a, ahung vah a, chunglang avet le, ipi ham khat amu chu, ipi mu a. Pathen chapa. Khatvei ga sim ute, chuchu sim masa ute. Acts bung 7, chang 55 chu ga sim vang vei vo. Ahivangin ama lhagao theng adimset in van lam ave aven ahile, Pathen loupi le Pathen khutset lama Jesu ading amu. Hallelujah. Loupi na. Chulai hi sanctuary hi hoitah a isim a le lang laltouna khat um ve to. Laltouna jet lama chun chulai. Laltouna jet lama chun thempu chungnung, thempu natoh ajom hi chu. Pathen chapa ading e ti chulai. Table of showbread koma hi. Hethem uva? Lai na ding e ti chu. Ahile, Revelation bung 4 chang 5 na, sim vang vei kit uvo. Chule, chuche laltouna a kon chun kawlkeh o, chule vangin ahung sohdoh jin ahi. Chule laltouna mai a chun meijah kong jing jing meivah sagi aumin. Amen. Hallelujah. Veta che, chulai hin. Chulai hin khat me kati chu na, Pathen laltouna khat me kati chu na. Chulai hi Stephen amu a chulai hi amu chu na. Ahile, John in amu a chu amu a. Chulanga kha mu kit chu na. Thaomei khom sagi um e ti chu na. Ai. Ahile, abana sim kit nate. Revelation bung 5 chang 8 na. Chuche lah aphat chun ganhing li ho chule upa 24 ho chu Kelngoi nou anga chun akhup khup tauvin ahi. Amaho chun akhut a seleng gah khat cheh le sana sunlheng mitheng ho taona gimnamtui dimset akichoi un ahi. Gimnamtui lai hi, abuh khupna chu lai tia, gimnamtui umna ti chu na. Gimnamtui umna, hiche gimnamtui umna chu ipi, gimnamtui chu ipi, gimnamtui hi tia, mitheng ho taona. Hei, hei, hei. Sopite ho, tahsan chate ho. Tunia, mithengte, tahsan chate i tao teng ule, Pathen angsunga, chulai hi, lhung ji chu. I het uva, Pathen i taona ho hi, Pathen chonphatna toh chun, mithengte nang le kei i taona ho hi, akigop khom teng le, Pathen anga gimnamtui hi ji chu. Hoitah in ngai kit tau. Na hethem lou, hoitah in na ngai lou le, na hethem lou diu chu. Eiho taona hi gimnamtui hilou pi chu. Eiho taona seh seh le in teng jong lhung hi ve ta. Hethem uva. Amavang, eiho taona chu i tao teng ule Christa in ama chonphatna, ama lhinjouna, ama chamkimna chonphatna toh chun i taona chu Pathen anga alhut ding le gimnamtui banga Pathen in asan ji chu. Hethem u chu na. Hia chu eiho hi Pathen, Christa panglouva ima ahilou chu. Hia chu, tua chu Bible changa imu chu Jesu Christa hilai a um mong mong e, alut mong mong e ti chu ihet tau chu na. Ahile tunia eiho dinga hi ipi avetsah ham. Revelation hi isim bia le na. Houbung sagi thuthot a hoi vetna hile. Christa in thaomei khom sagi banga houbung sagi ho koma thuphon anei a chu, lhagao sagi ti ve ta. Ajui chu. Hichu ipi vetsah ham tile, Pathen in akhang khanga houbung ti teng le tahsan chate na. Akhang khanga tahsan chate ho jouse hi ataonau asan a, akhang khanga amahon angaichat ding u. Pathen thu hihen lang akhang khanga angaichat ding u Lhagao Theng hijongle Pathen in agonpeh a, Pakai Christan athumpeh a, aumna imu chu Revelation a chu. Ahile tunia eiho dinga ipi ham ijil doh thei u chu. Chulai a amasapen in ichin sei to, akisei masa chu chu hi ahi jin. Changlhah kiti hin ipi vetsah ham. Bible a chu, changlhah in ipi vetsah a. Changlhah kiti hin thu vetsah chu na. Ahile, chulai a, houbuh sunga changlhah khun ipi vetsah ham tile Pathen thu vetsah chu. Jesu Christa in, "I am the living bread." Keima hinna changlhah kahi ti chu na. Ahile, Jesu Christa in, hinna changlhah chu neuvin, ati chu na. Aban teng le, chulai a thaomei khom vah khun la ipi vetsah ahi tade. Jesu Christa in ipi asei a, keima vannoi vah kahi ti chu na. Jesu Christa vah ahina vetsah. Aban teng le, chulai meiko khun ipi vetsah a. Pakai Lhagao Theng avetsah. Na, ahile lai a, chulai a incense chu ipi avetsah ahi ti ta, mithengte taona, Jesu Christa chonphatna toh, ahung kiloikhom a, Pathen koma che teng le chu chu. Ahi ti chu. Ahile tunia hi, eiho dinga, chulai houbuh mun theng masa hi, ipi eiho dinga, eihil uvam tile, hinkho thenna. Hichu sapten sanctification ti chu. Chulai Jesu Christa cross a athina chu, kicha chu, kichai a eihil lou pi chu. Jesu Christa in cross a ahung thi a chu, ichonsetnau man chu lhingsel a apeh am? Yes, lhingsel a apeh chu. Jesu Christa hin lai hi example, perfect example eipeh u chu. Ama hi chonsetna beihel a, chamkim sel a, ama cross a thi a, full price chu full paid a eipeh u ta chu, ibat jouse u chu. Ahile, hiche a price kipe, aman kipesa chu, tunia hon ipi bol diu ham? Ikisan u ngai chu le na. Aman apeh pa chu, eihon ikisan lou uva le, panna bei hi chu. Na, tunia akisan chan chu, huhhingna chang ding, Pathen cha kisim ding ahi ti chu Bible chu. Hia chu, hiche lai sunga hi kinga ding hile, Pakai Jesu Christa lai lut lou ding, abana hung lut lou ding chu. Ahile, hiche lai a cross a ipen thah a kichai ding ahilou jeh a chu, Pathen in abana example eipeh kit u chu, eivetsah u na. Hiche lai hi kichai ding le, ipen thah u le, ipi aban ngai talou chu. Ahivanga, ipen thah nung uva jong kichonse thei kit e. Ahile ipi ham eihil nom u chu. Hiche lai a, Christa ipen thah uva baptize ichan teng uva le, Christa in full paid price ibol u, apeh chu, a benefit ti taute. Na, aphatchomna pa chu, hoiya imanchah ding u, hiche lai sunga imanchah diu tina chu. Nati ma vang. Tunia hi nitin hinkho a, Pakai in eichohdoh nau, eihuhhing nau chu, ijah u ngai chu. Chutile, thenna hinkho inei thei diu chu. Chuti lou a chu imanchah lou uva le na, eiho jong chulai ikingah uva, Pathen in full price apeh pa chu imanchah lou uva le, thenna chu inei thei lou diu. Kichonse se jeng ding. Na, kilhasam sam jeng ding chu. Hia chu ilhahsam louna diu, ichonse ding louna diu a chu ipi bol ding ham. Chulai a. Hiche hin ipi vetsah ham tile, chulai hin ipi vetsah ham tile, Pathen thu isim ding u, eima in study bol ding u chu. Pathen chaten ibol ding u chu, hiche lai hi, niseh in khel ve atou chi. Changlhah hi niseh a khel u chu. Hiche chun ipi vetsah ham tile, niseh a ineh u changlhah hi ikhel jing diu tina ahi chu. Pathen thu jong hi athah na. Khatvei nia isim chu kum khat kimang chu na. Chu chu hilou ding hi. Pathen thu eihil dan chu na. Niseh a ikhel ding u, Pathen thu isim jing u, Pathen thu ineh jing ding u ahi. Ti pa chu eihil uvin. Aban teng le, hiche hi ipi vetsah ham tile, Lhagao Theng, penthahna ati chu. Penthahna jong hi ni um in. Dan ni um in, khat chu tuia penthahna. Hiche lai a sese isei chu chu cha chu. Na, Jesu Christa in Nicodemus koma chu ipi asei em? Tuia napenthah ding, aban teng le, Lhagao Theng a napenthah ding. Lhagao Theng a penthah kiti hi niseh chu. Hiche niseh a Lhagao Theng penthahna chu inei teng le, thenna kiti sanctification, sanctity, sanctified life. Hinkho theng chu iman thei diu chu. Hoiya imu uvam tile, chulai a thil thum a hi, chu hi practice diu chu. Hia chu, Lhagao Theng a niseh a ipenthah ding u. Na, lungthim, chonset phon, ibol jing diu tina ahi chu. Na, eiho vang vang chu kaden, ku 19 ijat jat na ipenthah nau chu kum khutong kisei chu na. 19 ijat lai a hiche phat na, hiche pa, hiche evangelist pa khut na kapenthah kiti a na. Bo, henu chu chu kum khutong a kisei, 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 kisei jing ji chu. Ama vang Bible a hil chu, penthahna khat chu um chu. Avang, tuia penthahna, aban teng le, Lhagao a penthahna chu ipi ham, niseh a Pathen thu neh jing ding, sim jing ding, mo sim sim lou, eima Pathen in ipi nanga, nahoupi nom am, hiche pa chu chu. Nasim teng ahile, Lhagao Thenga penthahna nanei ding, aban teng le vah chun ipi vetsah. Witnessing ati teng ahile, miho koma seiphong. Miho koma witness. Gachia miho koma chu Pathen thu seipeh a, abil he a, ahung tak ti ding hilou. Witness iti teng ahile, nangma chondan a kona jong na witness thei. Mi koma na kasei jong na kasei thei. Na, mi khat te didi chu insung khat hi ti bol ve ti chu. Pathen natong khat hi gamthah khat a um hi na. Ipi bol uvam tile, aji achate toh hin, nilhah seh le hin na. Hoitah kisil thei ma, mai lhei sela, bazar a ache ji uve ti chu. Cho ding nei hela ache ji uvin ti chun, ani seh na bol uvin hile. Mite hon chute hi, anti ta chu. Na, imai lhei a kona witnessing hi thei chu. Nge thei ma ba, Pathen thu kasei seh seh koi lou. Chulai a, eihon Pathen thu isim a, Pathen in eihoupi na ho, ihinkho uva Pathen in na atoh ho chu, miho koma, seiphong jong hithei, vetsah jong hithei, na, hichu chu witnessing kiti chu. Hichu witness ibol uva, witness ibol uva chu, mi koma gasei seh seh chu, ahilou le gavetsah seh seh chu hikit lou, abana ipi ham, taona. Nge thei ma ba. Hiche thum hi taona, Pathen koma, amapa chu Pathen thutah amu dinga nakhohsah ahile, hiche thum hi nabol ngai, taona. Taona najui ngai hi. Ha, sen kisei lang Pathen thutah chu abon chu kihet themsah hen lang kitaopi hile. Anjo teng le, Satan pa banga Pathen thu jouse hi, eijo doh ung hi chu. Ne na. Hia chu, taona toh, witness toh, Pathen thu sim eihon ibol diu chu hiche hi. Niseh a ibol diu chu. Hiche niseh a ibol uva le hinkho thenna kiti chu hung um di chu. Ol ol a. Nikhat na hilou. Hia chu eihon khatvei sim le hapta ha ingan chu hilou di. Hichu ibol teng uva le hinkho theng nei ding u. Christa nungjui, ama chena chana che, ama khonungjui ihiu na, vetsahna ahi. Ahile, achaina ahitai tuhin. Tua hi, Christa hoiya um tam, ati ahile. Nikhat nia isei u. Houbung mun theng chungnunga alut tai, ti chu. Nge thei ma ba. Houbung mun theng chunga tua hilai hi um chu. Jesu Christa hi. Masanga chu Israel te phat lai chu laiya um a. Stephen songa seli a pat na 1844 chan, William Miller ho thusei chan chu, hilai sunga hi na atoh chu. Hijeh chu, 1800 lai ho chu na ve leu chan na, Pathen thu a revival, reformation kiti ho chu um chan na, renaissance kiti ho chu. Chapang hon lekha simna an ja kha ding. Hiche ho chu ana um hi chu. Ipi jeh ham. Christa natohna, Pathen thu a witnessing, William Miller ho loi, Martin Luther ho loi, Pathen chu lai hi, Pathen natohna. Pathen tahsan chaten anung ana jui nau chu chu. Hiti ma chu na, ahile tunia, hoiya ijui lut uva Christa chu, chulai sunga ijui lut tau chu na. Hia chu niseh a hi, hiche lampi hi ijot jing jing diu ahi. Ahile asunga chu ipi um tam. Gangchan in sei tau te. Ichei diu ahitai. Hiche sunga hi ipi um tam ti ahile, eihon thutanna ahung lhung tai tiu pau chu ta chu. Jesu Christa houbung mun theng chungnunga, thempu chungnung hina neiya, houbung mun theng chungnunga alut chu thutanna hung lhun, cleansing of the sanctuary ti chu hung lhun. Houbung mun theng atahtah pa chu vana umin, vana houbung chu ipi dinga suhtheng ngai ham ti nagel kha uva. Pathen chenna hi chu. Atheng chu atheng hita chu la. Anen chu eiho eiho chu, leiset hi chu, Pathen in sun, chi sutheng jing le kilou ana. Ahile ipi dinga vana chu suhtheng a. Ajeh pipen chu, hiche lai muna khu chonset ana kipan hi chu. Hethem tauva. Lucifer chu ipi hijong. Chulai cherub khat hin hi chu. Na, hiche khu Pathen douna ana pat hi chu. Alungthim a chonsetna kipan hi ta chu na. Hia chu Pathen hou kiti hi, hiche a kikhel ngai a kati na chu chu. Hiche a kikhel lou tah a chu thil nou kei bou chu me. Kihalit sah ding um e cham nai sai lou chu na. Thil nou kei chu. Pastor jong, pastor thil nou na. Evangelist jong, evangelist thil nou kei thei chu. Hiche kikhel lou. Hia chu Pakai Jesu Christan van hi asuhtheng masat chu. Hiche ahung doh doh teng le leiset hi meiya asuhtheng kit ding nalai chu. Chuti le van thah le lei thah ahung um doh ding ta chu. Hethem ma chu na. Hia chu Revelation bung 12 langa sim a hile Pakai Christa vana chia chu na. Vantil ten asei chu. O, huhhingna hi Pakai a ahitai. Van ho, kipah uvin. Leiset a um ho, ada nahiuve. Woe to the earth. Ipi jeh ham? Van a suhtheng a, na. Suhtheng na sum ta. Ele, van, atheng sung, chungnung sunga chu, ipi ipi um e ti te. Theng chungnung sunga hi, Pathen thingkong um e ti chu na. Pathen thingkong chu, isei bang uva chu, Pathen thingkong sunga chu, Pathen dan 10 um e ti chu ihet chu. Hia chu, Pathen dan 10 hi, Bible dungjuia chu tonsot a um ahi ti ho. Pathen dan thu hi atheng ahi, Pathen hina, Pathen character aphondoh chu. Pathen government, a foundation, abul chu Pathen dan hiche chu. Hia chu, Lucifer in jong ahin dou patna chu Pathen dan thupeh hi ahin dou e ti chu. Hia chu chonset ihet theinau chu Pathen dan thu hi. Na, chonset ngaidamna chu Christa thisan ahin, chonset ngaidam chang ihi tauve le, Pathen dan government noiya chu i um ding uva le, Pathen dan chu ijui u chu. Pathen dan chu ijui teng le, Pathen dan chunga um ihiu chu. Isuhkhel uva le, anoiya um. Na, ijui uva le, dan chunga um, tin ahi chu. Na, simple pen a sei ding a chu. Hia chu tua hi Pathen, Jesu Christa laiya um ahi, Thutanna um e ti chu eiho message. Pathen in eikou chom nau, eilhen chom nau ipi jeh ham? Pathen thu hettheina inei u hi ipi jeh ham? Pathen in tupna neiya eikou chu. Chulai masanga, chulai a hi Pathen in ana chate mi tamtah ana manchah chu. Seijui ho, apostle ho ana manchah a, tu modern history a sei ding ahile, Martin Luther ho loi, William Tyndale ho loi, amaho hi Pathen in ana manchah chu. Pathen thu jeh a mi tamtah ana thi chu na. Pathen thu tam, Pathen thu ana le jeh uva mi tamtah ana thi chu. Pathen thu, paper neocha khatna anei u le ana thi u chu. Chulai a hi na, Pathen in faithful witness ana nei chu. Tunia jong hi nang le kei lai a hi Christa ijui lutna ta chu. Hia chu tunia hi faithful witness ihi ngai. Hiti ma. Ahile, chulai Christa ijui lut u hi Bible chun present truth ati khat um chu. Present truth ti chu ipi ham tile, Christa achena chana ijui lut nauva. Israel te dinga present truth chu ipi ham tile, Messiah ahung tai chu. Na, Paul ho, Peter ho dinga present truth chu ipi ham, Messiah, Jesu Christa chu Pathen chapa ahi. Ama chu tahsan un, huhhing a um thei ding un. Na, ahile, modern medieval period na present truth chu ipi ham, Pathen thu a, the just shall live by faith, tahsan vanga huhhing a um ding ahi. Pathen thu a. Na, ban tile taona, hiche ho hi ol ol a, athusim hi na, Revelation toh in sim kha, agim agim nei, anom anom hi. Hiche chu ibol man lou diu tan Pathen phasah le, aphat kit teng le, isei diu ahi. Agim agim nei Pathen in hiche thutah ho ahin le, tundoh kit na ding ahi. Hiche ho jouse Satan in ana suhmang chu, hiche thuhil hi. Hi, aban teng le application mi jouse hi, ana suhmang kit chu. Hia chu Jesu Christa hi tahsan nei nei uva le, tunia hi full paid price anei chu, chulai a hi apply ibol ahi chu. Apply ibol uva le, chonse kit ji kiti ho chu i experience. Ahivanga, hiche ho jouse hi chulai a hi apply ibol jing uva ahile, full paid price chu itahsan na apply, application chu inei uva le, chonphatna chu inei ding u, thenna chu inei ding u ahi. Hijeh chun, tunia hi, Pathen dan thu isei, sei jing nau ajeh chu, Pathen in, thil jouse sempa hou dinga eile kou nau, three angels message chu, lai a um ahi chu. Hia chu Pathen ging un ti chu. Pathen gin hi leiset a um a, um lou chu. Pathen gin louna um jeh a, thina, kithana, kimatna um chu igamsung uva. Amavang Pathen ginna um lou jeh a chu, aum lou ding het jeh a chu Pathen ging un ati chu. Aban tile Pathen ginna um lou teng le, kitha, kimatna hung um ding jeh a chu, Pathen in, Pakai Christa in ipi asei kit na. Kidouna um ding ti chu. Nam khat le nam khat hung kidou ding. Na, pacha hung kidou ding. Ipi jeh a nasei ham? Ahet ahi chu. Hijeh a chu Pathen ging un, loupina ama peuvin chu. Eihon ipi loupina pe diu? Ipi ti pe diu? Loupina chu Pakai a chu, eiho a um a um lou chu. Pathen loupina chang lal hitauve, mi jouse chonse hiuve ti chu. Na, Pathen loupina chu tunia hi, ile pohdoh thei kit nau chu Christa bou hi chu. Christa itahsan uva, Christa inei teng le bou, Pathen loupina chu reflect ibol thei u chu miho koma. Chuti louva chu eiho loupina imacha um lou hi. Pathen loupina kiti chu, ihet them theina ding, nisa vah khu, nisa vah khu chia, lha vah neilou khun, asal teng le, Lhavah imu jiu chu na. Hiche banga chu Pathen, nisa chu Pathen tabang in kitekah dem, hiche Pathen vah banga, nisa vah banga chu Pathen loupina jong chu, eiho ihinkho uva, Christa a tahsan banga, ihin nei ding uva le, a reflection chu um ding bou chu. Hia chu, Pathen ging uvin, Pathen loupina peuvin tile, Christa koma kilena, ama in asei dungjuiya, thungeina, hichu chu hung kit chu. A character. A character chu hia imu uva, Pathen dan thupeh soma chu imu kit ahi chu. Kimat lele dan chu na. Hichea kona chu Pathen character reflect ibol thei u chu. Hijeh a chu Pathen loupina peuvin ati hi. Hiche lampi chu ipi lampi ham ti ahile, hiche lampi jui ding, jot ding hi abei vang ahipoi. Christa, he show us example. He suffered. Athoh gim genthei chu. Hia chu Christa nungjui hi abei poi. Ahah in ahi, hijongle Christa eiho dinga um jeh, Christa toh ikilhon uva le abei e. Hijeh a chu, hiche hi cross lampi itiu chu ahi ti chu. Kilhaina, gantha chu um a, lai hi, ikhat chu tui chu um a, ban teng le kot um kit na, jet langa hi, changlhah chu um a, vei langa thaomei khong um a, alai a ipi um a, kimnamtui kihalna um a, achunga Pathen laltouna um a, Pathen thingkong um chu. Hiche hi cross lampi tiu chu. Nalung u kihong a. Kihong vat chu na. Hia chu, nitina cross kiput uvin ti chu, Christan kanung hin jui in ti chu hiche chu. Hethem tau chu na. Pakai Christan kanung hin jui in, kanung hin jui chan chun cross hin kiput un, nangho kitaitom un, nahinau jouse dalha uvin. Hinkho thah nei uvin, kanung hin jui in, cross kiput un kiti chu. Hiche lampi ijot pau. Cross iput nau hi. Pathen lampi, Christa lampi ijot nau chu hiche hi hi. Hijeh a chu, hiche lai hi kinga lou ding, hiche lai jong hi kinga lou ding, hiche lai hi Pathen kom ilhun kahseuva, chonset ngaidamna ichan kahseuva. Christa hung teng le, Pa Pathen toh loupi tah a iumkhom ni diu chan geiya chu. Christa in cross a full paid price apeh pa chu tunia hi apply ibol ngai chu. A benefit chu ija ngai chu. Seithei jong dimset nalai, hijongle hichan hi ngau tin na. Pathen in ihetthem theina diuvin, Pathen in phatthei eiboh peh uvin tin.